asèe. Kah buet kèe singoh kupoh. Kayue woe lôn na, ka preh masa. Ka preh masa, insya Allah, para aulia-aulia Allah nyang berjubah hitam dan berjubah putéh, geupreh lôn woe rot teuk. Nyoe kubuka rahasia bacut. Hah? Kubuka rahasia soe nyang preh lôn nyoe. Hah? Teungku-teungku nyang berjubah hitam dan berjubah putéh, siap. Siap geuteubang awak kah geusingoh hai binatang. Pèk ka pike Abu Syik nyoe sidroe. Kon sidroe Abu Syik nyoe. Cucoe-cucoe para aulia Allah sajan lôn banmandum. Dan ilôn ka lheueh lôn tanyong peundapat teuhadap ulama su laknatillah nyan. Nyan peureuté asèe, asèe peubloe agama nèk geutanyoe meunyoe kheun gurèe kèe nyan keu ulama su laknatillah lawét nyoe. Meunyoe kheun gurèe kèe, asèe peubloe agama indatu geutanyoe nyan ulama-ulama seunok uroe nyoe lawét nyoe. Dijak ba-ba agama Allah, agama nèk geutanyoe lé binatang nyan. Tapi buet keubajikan, buet keuzaliman, buet keumungkaran dilakukan, dilaksanakan, bahkan dipeubebaskan agama di nanggroe Aceh. Buet soe? Buet soe nyang peubebas agama di nanggroe Aceh? Hah? Buet para ulama. Buet para ulama nyang membebaskan agama di nanggroe Aceh, buet ulama. Peue na peureulèe bukti? Nak kupeuleumah bukti. Soe nyang sambot kafé Buddha di nanggroe Aceh? Soe nyang sambot kafé Banser di nanggroe Aceh? Soe nyang sambot nyang peumulia peunista agama di nanggroe Aceh? Soe nyang sambot peumbunoh bansa Aceh di nanggroe Aceh? Buet soe? Buet soe banmandum? Nyoe keuh nyoe peureuté nyang dibila lé si Meuran asèe, na kheueh ulama-ulama su, ulama seunok uroe nyoe nyang tunduk keupada peunguasa, nyang pungo deungon harta dan takhta, beuseurta gila deungon sanjungan. Nyoe kheueh ulama nyang dibila lé si Meuran asèe. Nyang dibila lé si Meuran asèe na kheueh ulama-ulama pungo keu harta. Neupatéh buhan lôn peugah. Hah? Gadoh ka pike keu kèe kah Meuran asèe palé. Nyang aneuk ulama, eh? Nyang aneuk ulama, aneuk Abu Teumieng, aneuk Abu Kuta Krueng. Kubuka rahasia bacut nyan peubuet di awak nyan. Hah? Peubuet Meuran asèe pakon han kacegah siat. Nyan peureuté meukat sabé. Peureuté pasong sabé, aneuk Abu Kuta Krueng. Thon nan, nan di Muhammad? Hah? Padum thon di rob? Aneuk Abu Teumieng. Toke sabé. Peue ka peugah keu Abu Syik, pukoe ma keuh? Hah? Gurèe awak kah, aneuk gurèe awak kah nyang peureuté peungkhianat dum. Gurèe-gurèe awak kah teumasok peungkhianat dum. Peungkhianat peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh. Jak teuanggab ulama, lam bulèe pukoe ma kah Meuran asèe. Lam bulèe pukoe khieng ma kah Meuran asèe tajak anggab ulama. Ka pike hana kubri ulama ilôn peue? Hah? Ka pike bang kah visi nyang ka peugah video live na ureueng tamong nyan peue? Ka hebat that. Padahai khém awak nyan bangai kah Meuran asèe. Haba jih hana geuteupeue peugah, haba basot, haba basot, haba basot. Laén hana. Nyang hana-hana ceurita laén. Nyan peugah lom hana tom peunah seubut nan Abu Syik. Lam bulèe pukoe ma kah dusta keu kon lam pap ma kah Meuran asèe. Setiap ka peugah video live, setiap na nan lôn inan kaboh. Sabé na caption lôn kaboh sinan. Pakriban cara ka peugah hana, memang kah dusta lam rahim khieng ma keu kon hai cuak haram jadah. Cuak bajeueng kah Meuran asèe. Aneuk bajeueng kah tujoh boh keuturonan, teuma kajak peusa ngon Abu Syik nyoe. Abu Syik nyoe meusaboh keuturonan. Maka kulawan peureuté asèe-asèe, asèe-asèe beurhala dungkai nanggroe Aceh. Jak peugah droe geuh GAM. Peue GAM, GAM pukoe? Hah? Kaba ngon-ngon, kaba ka-ka peutujoh, mini-mini, mini-mi meunyoe na kaba. Sidin-sidin mini-mi kaba sigoe leuweueng. Kadang ngon geuh ngon sidin mini-mi. Ngon sidin Sarimi, ya. Nyang peungkhianat pih, ya. Nyang aneuk ka jeuet keu aparat keamanan. Nyang meunyoe karu Aceh jih-jih ilèe tabloh. Tabloh, tabloh jih ilèe tabloh. Hana peue jak cuba-cuba. Aceh nyan akan prang lom syedara meutuwah. Insya Allah bèk na halangan sapeue, Aceh nyan tapeugöt prang lom. Talawan para PA dan PNA. Nyan neumat ulôn. Ureueng di lam nanggroe ka geurancang. Alim-alim ulama ka geurancang. Ulama-ulama rabi ka geuduek geumusyawarah. Ka geuduek geumusyawarah. Hana geumusyawarah ngon peureuté antek-antek biang keucoak, nyang biang-biang hantu beulau. Hana geumusyawarah ngon awak nyan. Bahkan hana geuundang. Aku buka rahasia bacut. Preh, tunggu masa. Meunyoe karu Aceh, PA dong beukong, PNA dong beukong. Kali nyoe meunyoe karu Aceh aparat keamanan hana peureulèe tajak poh. Nyang peureulèe tapoh wajéb that-that tapoh lé geutanyoe para peungkhianat nyang na dalam PA, para peungkhianat nyang na dalam partai. Nyan nyang wajéb that tapoh lé geutanyoe. Meunan cit, para ulama-ulama nyang peukong partai, nyan teubang. Ulama su wajéb koh. Bék dijak peugah Abusyik nyoe haleue darah. Abusyik nyoe gohlom peunah dipeusesat umat Islam di nanggroe Aceh. Abusyik nyoe gohlom peunah dimenduakan Tuhan. Abusyik nyoe gohlom peunah dimenduakan agama. Jadi bék salah-salah ka jiubat kah meunan asée. Tapi gurée kah na peunah. Nyang gurée nyang kah bila meunan asée nyan dipeubebas agama di nanggroe Aceh, hai kaplat, hai bajeueng. Dipiléh, diyue sokong para pancuri pijoh. Nyan ulama tapeugah. Hah? Ulama? Ulama peue meunyoe kon ulama péng, meunyoe kon utak proposal, meunyoe kon utak harta? Hah? Ulama nyan tapeugah, beuna malée bacut meunan asée, kah cit hana malée lé memang meunan asée. Cit kulét bui ka tipék bak muka kah hai pancuri pijoh. Pancuri pijoh. Oh meunan asée pancuri pijoh, aneuëk bajeueng, aneuëk ié boh asée. Kajak u luweue meunyoe na kah, kah beuhe. Na geudeungoe, ka meupadum ploh goe bék kapeugah lôn kayue woe. Ikée meunyoe kuwoe cit kah ilée kuboh. Lillahi ta'ala kah ilée kée kuboh, sumpah kée deungon Allah gohlom glah meunan. Bék kapike peue, sumpah lôn deungon Allah gohlom glah meunan. Bék hana geuteupeue, gohlom glah. Nah, kah meunan, bak jaroe lôn maté kah meunan. Beuh, sumpah lôn, kubuktikan bak kah meunan. Beuh, tunggu tanggal main meunan, hana peue ka cuba-cuba. Paleng treb that-that, 3 thon teuk. Paleng treb that-that lôn 3 thon teuk ku. Leubeh daripada nyan hana lé syedara meutuwah. Lôn siap ku. Apapun cerita, lôn siap ku. Kah, terutama biang pengkhianat paleng rayeuk kah meunan asée. Kah kaingat meunan. Meunyoe kah peureulée maté beubagah kajak u luweue ngon lé pukoma keuh. U luweue kajak. U luweue kajak meunan asée, ka lheueh kupeugah, ka lheueh kumeusumpah 20 juta kukirém péng keu kah meunyoe kah beurani kajak jak u luweue. Na kumeusumpah kah? 20 juta jak ju. Na beuhe keuh jak 20 juta kubi péng lé kée meunyoe kajak jak u luweue. Desa Sukajaya, jak ju. Kaci jak meunyoe kah meutuleueng kréh meunan asée. Bék ang-ing, ang-ing, ang-ing dari thon 2009 jak u luweue, jak u luweue lam lé pukoma. Kaci jak u luweue tigoe. Meunan cit peugah kirém ureuëng keunoe kon ada. Meu-wifi bak keudè kupi kajak mita hai asée paléh geuloh. Wifi bak keudè kupi kajak mita sinan. Pakon kapeugöt meunyoe na wifi, meunyoe na paket, pakon kaduek i rumoh. Kapeugöt video live sigoe-goe, kapeuleumah bak ureuëng inong keuh, kapeuleumah keuluwarga keuh sigoe-goe. Pakon? Hah? Peue rumoh tampông meuria kah asée? Ya, peue rumoh keuh tampông meuria? Peue hana paket? Ataupun hi inong lagée jeumoh bui? Han kajeuet peugöt video live? Hah? Asée-asée duek bak rumoh, bak rumoh bantuan. Peugah teuk haba that raya. Alah, hai asée duek geuloh. Nyoe hana ibi rumoh lé awak PA meurumoh, meuteumpat tinggai keutan hai aneuëk bajeueng. Na ka teudah, bék ka peugah-peugah droe keu GAM. Meunyoe kah mantong kapajoh harta aneuëk yatim piatu, meunyoe kah mantong ka meugantung bak rumoh bantuan hai binatang. Haram jadah geuloh. Ka peugah droe keu GAM lam bulée pukoma keuh. Aneuëk bajeueng ié boh kafé paléh. Yah-yah keu kafé keuh kadang. Nek-nek keu kafé tujoh boh keutunan kadang kafé hai aneuëk bajeueng. Maka jih kabila para-para penguasa zalim, kabila para-para ulama su nyang tem bila para penguasa zalim. Peue na timang? Na timang haba keu watée lôn peugah mirah. Ka simak-simak lihat haba lôn nyoe peue na beutôi, peue na lagée kah peugah haba. Aék-aék pih lagée ureuëng ran ék pih hai meunan taruk mata watée ka peugah haba. Hana mupa ujong, hana mupa punca watée peugah haba. Hana peue ka cuba-cuba kah meunan. Nyan hana peue ka cuba-cuba, insya Allah. Lôn nyang hantam kah singoh aneuëk-aneuëk sama keu lôn dua uroe teuk. Han kapatéh ka ngieng jeuet ngon abu nyoe. Inoe jeuet ayu ka preman-preman droe ka hana peue-peue. Di saat masa lôn singoh dong beukong. Malik Mahmud. Nyang Malik Mahmud kan hareuem soe nyang meunyoe maté Malik Mahmud hareuem soe nyang tanom inan bak lam bumoe Aceh. Lam tanoh Aceh hanjeuet tanom, Malik Mahmud hanjeuet tanom lam bumoe Aceh. Muzakir Manaf hanjeuet tanom di muka bumoe Aceh. Karya Zaman hanjeuet tanom di muka bumoe Aceh. Zaini Abdullah hanjeuet tanom di muka bumoe Aceh. Dan para antek-antek pengkhianat nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki Jawa hareuem soe nyang tanom di muka bumoe Aceh. Nyan antek Yahudi nyang peuhanco agama Islam nyang awak PA PNA. Nyan keuh nyan peureuté asée, asée seumah burông tujoh nyang peuhanco Aceh nyan keuh buet awaknyan. Kon buet gob. Jadi hana peue tahireuen syedara meutuwah, hana peue tahireuen. Hana peue tahireuen, karena nyang berdasarkan nyang peuhanco agama Allah di nanggroe Aceh buet para ulama. Na tom neudeungoe seujarah Beulanda? Na tom neudeungoe seunoe uroe nyoe? Hah? Na tom neudeungoe seunoe uroe nyoe peue hana? Nyoe keuh nyoe contoh. Contoh drama masa Beulanda ka ipuka jinoe, syedara meutuah. Ka ipuka jinoe. Karena na dasar cuak, na dasar bijéh pang tibang awai, jadi meungalir jinoe. Jinoe ka abéh tuha-tuha ka imeungaku droe ulama, ka imeungaku droe ustaz. Nyan seperti antek-antek nyang tuha baneng-baneng nyan dum. Padahai bibit seunoe uroe nyoe meunyoe tapeuriksa keunyataan. Hai perbuatan-perbuatan seunoe uroe nyoe nyang ka dipeubuet, disokong para Muzakir Manaf, disokong para Mualem, si Sonam, Malik Maut. Hah? Nyan buet dih, nyan keureuja hari-hari para ulama su. Nyang watée na kampanye segala macam, awaknyan ilée ateueh panggong sandiwara. Nyang awaknyan meuriti nyang ulama, saboh ré, ikeue mandum. Hana ilikot. Hana ilikot nyang ikeue mandum. Cit kalon keudroe nyoe peue kon nyang lôn peugah. Peue dusta kée, peue munafék kée watée kupeugah haba. Peue na lagée si Meuran asée dusta nyan. Raja fitnah. Watée peugah haba, neukalon neutimang-timang keudroe. Neutimang-timang, neungieng peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Cit neungieng dia. Peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Buleuen 7 baroesa konser ubé raya ibuka nyoe. Nyoe peue kon? Hah? Lam thon 2021 baroesa lheueh dipeugöt besar-besaran seulaweuet, óh lheueh nyan ka ipuka pukoma konser besar-besaran teuma. Nyan saban teumpat. Teumpat seulaweuet di sinan, teumpat konser di sinan. Ha. Nyan inong agam watée buka konser baroesa. Ho ka Abu Mudi, ho ka Abu Teumieng, ho ka Abu Kuta Krueng, ho ka Walid Nuh. Pakon hana neucegah ureuëng droeneuh, ka dong upa-upa boh inan bak dayah. Nyoe, ka dong upa-upa boh bak dayah peue? Peue meumada ngon aneuëk murit ramé? Keumungkaran membiarkan, kezaliman membiarkan. Peugah droe teuh ulama. Nyoe meuah cakap kupeugah ulama-ulama su nyang kée seurapa nyan hana jeureunih ié muka meubacut. Meubacut hana jeureunih ié muka dan meubacut hana meuwibawa. Neupatéh meuhan lôn peugah, hana meuwibawa meubacut. Watée taeu wajah kan, peureuséh wajah apui nuraka bak muka. Neupatéh meuhan kupeugah, apui nuraka sang bak muka dipék. Karena malem ka aléh. Malem ka geucok, ka geupeualéh lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana lé malem awaknyan. Dan tinggai maleng teuk tinggai awaknyan. Hana lé malem awaknyan bah pih panyang iéleumé. Malem hana andai saja awaknyan malem. Mencegah kemungkaran, berani melawan kezaliman, berani mencegah para penguasa yang bejat. Nyoe peue kon, nanggok watée Abu Syik peugah. Bék neupeugah Abu Syik pungo. Andai saja Abu Syik pungo, ha, hana jiteupeue peugah haba.